Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alaz zalimin. Wa qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-hadis bi qudsi, khalaqtuka min nuri wa khalaqtu khalqa min nurika. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasyakirin. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan para alim ulama, para tuan-tuan guru, para ustadz, para tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, orang-orang tua kita yang dimuliakan oleh Allah. Selanjutnya yang kami hormati Bapak Lurah Kelurahan Tembilahan Hulu, Kecamatan Tembilahan Hulu jua lah. Kelurahan Tembilahan Hulu, Kecamatan Tembilahan Hulu, Kabupaten Indragiri Hilir, Riau, Indonesia. Supaya jangan tabalik-balik lagi. Selanjutnya yang kami hormati bapak-bapak, saudara-saudara yang datang dari utusan masjid, utusan musalla, yang pada malam hari ini mungkin masih banyak kada tahu masih. Malam ni masuk lah sudah aja. Takajut, takajut. Bukan takajut, tapi penceramahnya. Itu rupanya. Orang mana ceramahnya? Orang sama, udah jadi aja. Yalah, memang penceramahnya dari sungai. Sungai. Ujungnya ni kulir nyambat. Salaknya tuh nang kulir aku nyambat. Salak tuh ada buah, ada anjing. Bujur tak? Ada buah, ada anjing. Mun bahasa Banjar kayak itu. Tapi memang dari Sungai Salak. Tapi permainan luar negeri. Saya 2 bulan sebelum ini juga sudah dikabari dari Kalimantan Selatan. Aku kada hendak. Lillahi ta'ala aku kada hendak. Meminta, "Ustadz, kami bikinkan jadwal di Kalimantan, berapa hari Ustadz tahan?" Dosa jaku, aku kada berapa sihat. Kalau aku di sana, aku kada paham sana apa ah. Daerahnya aku kada paham, aku kada suah ke sana. Bawa urang ke mana aku kena. Aku syuting lah takutan, kalau kau dikawinkan. Bapa handak bulik lagi ka Tembilahan. Dan ada juga dari Provinsi Jambi, 4 hari dah menelepon aku. Pamulaan minta waktu tanggal ngini, Pak Ustaz, kada kawa juga. Tanggal ngini, Ustaz, kada kawa. Tasarah Ustaz haja lagi. Jaku mun sudah tasarah aku nih ngalih aku. Ih, bila Ustaz kawa, kami kawa. Itu dari daerah perbatasan antara Tanjab Timur dengan Tanjab Barat. Pagi tadi nelepon pula dari Tanjab Timur. Sini nih harga tapi laku. Cuma kada apa-apa. Maka pada malam hari ini sudah disusun oleh pemerintah, alhamdulillah. Karena sudah bersusun ya. Surau Nurul Himmah ya. Malam pertama, malam kedua, malam ketiga, malam keempat, dia sudah ada susunannya ya, Pak ya. Bagus kayak itu. Nyaman tinggal jagai nara lagi. Nang mana ampal ini ganal. Duh, bahari kayak itu. Bahari aku ingat kalau bahari tuh nya pakai nang behidang, Pak ah. Bahari betalam. Betalam tuh berbeda-beda. Kenapa? Karena sebuah rumah tiga hidang. 100 buah rumah, ya, karena tiga hidang, 300 hidangan. Nah, karena tiga kan 300 hidangan. Anu, kalau bahasa orang Melayu, piring betangkup. Nah, betangkup pulang, piring tuh betangkup. Beda lagi ini piring betangkup tuh. Di piring tuh dia nasi banyak, ditutup wan piring. Kayak itu pulang orang bahari. Gancang-gancang makan. Dah kayak itu dah dahulu, Pak, dahulu. Beparit-parit. Kami bahari kan gitu jua jaga, bila parit itu tuh ganal kadal tak ah. Ih, mana gah? Mana ganal. Makanya kalau diandai katakan perjuangan orang-orang tua dulu dengan kita, kalah kita. Kenapa maka kalah? Orang tua dulu kada kaya. Mana ada kaya? Hanya nabang hutan, bulah kabun. Ya, kabun belum banyak lagi nang bebuah. Niur kada mahal, sawit kada mahal, tapi sanggup mengadakan peringatan maulid nyembelih kambing. Sanggup mengadakan peringatan maulid nyembelih lambu. 3 hari inya kada begawian. Nyembelih lambu, Bang. Hah. Nah. Kita wahini ada dak lagi? Jarang. Ada nang nyembelih lambu, tapi jarang. Kami jua di Sungai Salak tahun tadi nyembelih lambu di masjid. Rame, hujan hari rame. Iku napa gara penceramah, rupanya bukan itu, lambu tu rupanya. Jadi mau hendak rame, cuba tai rambu. Nah, makanya karena orang-orang tua dulu belajar dengan para ulama, tahu keistimewaan-keistimewaan orang yang mengadakan peringatan maulid, karena tahu, maka orang-orang tua dulu sanggup habis-habisan. Kada berceramah dah. Karena dulu ngalih maambil penceramah. Dia ada penceramah dak. Cuma membaca maulid nah, baca maulid Al-Barjanji itu. Bemik kada. Mik nang beisi di surau nah. Sekali diambil, dinaiki, gugur. Beri kayak itu, Bang. Nah, baganti-ganti membaca maulid. Bakekancangan urat gulu. Mau kada kancang urat gulu, mik dada. Kada pakai kipas angin. Ada dak bahari kipas angin? Mana ada di daerah kipas angin? Apa kipasnya? Pinang. Anu pinang tuh. Upih pinang tuh. Nah, diulah kipas. Lawan ada nang pandan jua. Bila datang saikung bagii, bila datang saikung bagii, bila datang saikung bagii. Nah. Ha. Ini takuni ha nang tuha-tuha. Mun anu-anum dah tahu nya. Mun tahu nang anum-anum nek. Kenapa? Karena nya sudah hidup di Tembilahan. Dulu kan belum lagi. Nah, sudah hidup modern sudah. Nah, makanya keberkahan itulah yang dirasakan kita sekarang ini. Berkat apa? Berkat keberkahan dari datuk-datuk nenek moyang kita. Tidak bisa kita pungkiri. Tidak bisa kita pungkiri. Siapa nang wani mungkiri? Orang datang, kada tahu hukum, datang besampan, datang ke Sapat tu betakun hukum dengan tuan guru. Wahini mun ada kada tahu hukum, besampan tulak ke Sapat tuh. Hibat. Besampan munjun undang gelah nih adanya. Mun ada wahini besampan manakuni satu hukum. Dulu mah kada besampan, dia ada pumpung. Nah, bedayung dua kali makan di anu, di sampan. Dari belok munjun setumat. Baikat di pohon anu. Pohon pidada, munjun setumat. Hidup perapinan kalo lah. Tahu lo perapinan. Nah, beperapinan hidup bemasak kalo. Berukuan lo hidin. Banyu pasang, anu, menyungsung. Menyungsung tu uma, dua kali mananung itu, inang situ pang terus. Apanya, Pak? Dari lajau itu bukan tanggung-tanggung darasnya, Pak. Daras. Nah, aku suah aja pang jua umpat bedayung tu jua. Dua kali mendayung, intang situ pang. Wih, jaku iya ada kene. Ini bayangan bahari, Pak. Bayangan bahari. Maka oleh sebab itulah, di dalam salah satu ucapan para ulama besar, wa qala Sultanul Arifin Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, di dunia ini yang hebat-hebat tuh dua Jalal, yang kitabnya terkenal dengan kitab Jalalain. Tapi wahini banyak jua jalan lain wahini. Jalaluddin As-Suyuti dan Jalaluddin Al-Mahalli ini mengarang kitab tafsir Jalalain. Imam Suyuti, qaddasallahu sirrahu, di dalam kitab beliau, fi kitabihi Al-Musamma Wasail, di dalam syarah Syama'il, apa kata beliau? Ini kada hadis, cuma kata orang alim, kata-kata seorang wali Allah. Nah, aku kada percaya Ustaz aja, silahkan. Kada percaya, silahkan. Kada percaya, kada apa-apa, silahkan. Percaya, bagus. Ya. Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam illa haqqatil malaikah fi zalikal bait awil masjid awil mahallah. Apabila di rumah di masjid, di tempat-tempat lapangan-lapangan, lapangan voli, lapangan badminton, lapangan futsal. Nah, dibacakan di situ maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, terserah maulidnya. Terserah maulidnya, karena maulidnya ada banyak. Ada Al-Habsyi, ada Al-Barjanji. Kalau wilayah kita ini nang terkenalnya dengan Al-Barjanji dahulu, wahini hilang. Wahini hilang. Kenapa? Nang tuhanya matian. Tapi aku alhamdulillah aku dengar pulang ya. Ya, istilah kata pemerintah mengadakan pertandingan setiap kali musabakah, mengadakan pertandingan musabakah pembacaan Maulid Al-Barjanji. Ya kan ada, Pak, ya? Nah, alhamdulillah ini tradisi datu-datu kita. Jangan dibuang. Memang di situ tuh kalau hendak dilagukan bagus ya jua. Cuma orang bahari lagunya kada kaya kita wahini pang. Kalau wahini karena kan bisa model malagukan macam-macam. Kau pintaran mulah lagu. Lagu tuh nang nyaman pulang didengar, nyaman didengar. Ini kadang-kadang lagu, oh, jeng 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 jeng. Nang tuha-tuha gin minik dengar. Apanya aja hidin lagunya. Tapi mendengar lagu Rhoma Irama, tanang hidin, baruku haja hidin. Taingat masa lalu kan. Nah, kalau nang istilah kata lagu rumah atau taingat lagu-lagu nang kenang-kenangan macam lagu istilah kata jangan sampai terjadi gerhana cinta di dalam rumah tangga kita. Muka yang itu tanang dengar sedikit. Nang ini jeng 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 jeng, la ilaha illallah. Lagunya uma-uma. Aku katuju jua nonton nang di A7 lo nang malam tu lah. Oh, mak kakanakan tu harat-harat jua suara aja ko. Sayang aku ada termasuk. Tuha sudah. Mun termasuk jako salah orang tamilihan dukung kah kok. Nah, memang lagunya lagu yang istilah kata nang pembacaan nang Al-Barjanji tu ini ada tingkat empat tingkatan lagunya. Ku belajar lawan abahku, oh my. Acap aku buat belajar. Makanya kulir belajar lawan abah-abah nek. Wan abah saurang tu kulir belajar. Bila kada dapat lalu mamatuk kalau kan salah kayak itu hidin. Oh my. Suaranya tuh hendak disamakan suara hidin. Awak nih kayak yang ini hanyar halusnya. Baca aja hidin. Baca ah. Awak suara halui mupah nak kuat. Al jannatu wa na'i kuat kuat hidin. Ambil napas lo, ambil. Al jannatu wa na'i. Kuati lagi. Umai aja kau. Nya ada nang di mana di nang di Al Barjanji tu jani janah. Ya kok ngapa bah maka kuat benar mahiau janah bah. Ah, ada lah kok Pak yang hendak bemarhaban tu jani janah rupanya mantan. Oh, rupanya. Takana di nang situ nang tuha. Jani janah. Rupanya kawan. Ingat ni mantan rupanya. Rupanya mantan ngaran jin. Kok kaya itu pang menceramah no ah. Setuju-setuju, kada-kada. Nah, memang kalau hendak dilakukan modern bisa lah, bisa lah. Nah, bisa lah diulah lagunya baik-baik, baik-baik lagunya tuh bisa, tapi jangan diulah lagu nang model-model. Ini kadang-kadang, "Uma ah, ya Rasulullah, ya, salamun alaik, la ilaha illallah." Lagu cindai bawanya. Jadi aku pernah betakon, jaku kenapa maka kada boleh istilah pakai lagu-lagu nang lain itu? Setiap orang bemarhaban tuh, "Marhaban ya nural aini." Rupanya memang dari penciptanya tuh nang kaya itu. Kalau penciptanya itu nanti diubah lagunya itu, kada datang hidin. Kada ridha hidin. Laguku jar hidin. Mun kalau wahini hak cipta diambil. Kana bayar tak? Ini lagu aja kan diadu diambil bayar tak? Dinyanyikan bila kada diizinkan anunya. Ih, kena denda 4 miliar. Royalti bahasanya leh. Oh, kada pi paham ya, royalti rupanya. Nah, makanya di rumah, makanya bahari itu orang mengadakan macam maulid itu di rumah aja. Baca maulid itu panjang, maulid itu tabal, apa maulid itu? Maulid Al-Barjanji itu tabal. Nang tuha-tuha tu kada hakun mamutong. Pamali jar hidin diputong-putong. Jaku hayam tu pang diputong ha. Ngitu jar hidin hayam. Ini kada boleh, cerita Nabi tu kada boleh dipotong. Oh my. Jadi cerita Nabi tu jar hendak dihabiskan, habiskan ceritanya. Jaku paham deh. Mana pang hidin paham jua. Tapi karas hati hidin tu nang ngalih. Paham dah hidin tu? Kada paham dah. Cuba ditarangkan jua. Ni kisah anu nakah. Kisah nang istilah kata ketika Nabi tu hamil. Apa ketika Nabi tu ketika di kandungan ibunya. Ni ketika Nabi ngini tu. Kan nyaman jua awak. Paham dah? Kada aja hidin. Cuma kada boleh dipotong. Dua kali taguring. Kada mamakanan jua belum. Apanya kada dua kali taguring? Jam 8 mulai. Nya kah? Jam 12 hanya habis. Nah, taguring di higa nang tuha. Jam 10 bangun, "Sudah kah, Bah?" "Balum," jar hidin. Guring sudah. Guring pulang sakali. Sakali bangun, bubur kacang dah dah. Maka bubur kacang tu, sian nah, kita urang bahari maka ada yang kata. Buburnya tu tuhuk, manu cari buburnya tu. Kada tatamu, banyunya pang nang banyak. Jadi itu bukan pakai sinduk makannya, behirup. Apa nak besinduk, Pak? Dia ada buburnya. Paksa behirup. Ah, mana ada orang sian aja ringkat ah. Imbah tu pulang kena nang sebelah sana lain lagi. Malam nang minggu kedudi pulang lain lagi. Tulakan beculuk, tulakan kada besintir dah. Senunuhan ada sintir, sintir tu nang kaya sintir baterai tu, kaya ngini panjangnya. Ada bujur dah, Pak? Ada jar hidin. Berarti bisi hidin. Nang kaya, nah, dalam hatiku, kenapa panjang-panjang tuh? Rupanya kan bahari tu bila ada nang sesuatu nang kada mantap jua, nang di jalan bantai hidin wan sintir tu nara. Saya ini panjangnya sintir. Nah, di rumah, au masjidin, atau di masjid. Di masjid. Di masjid ni kalau orang bahari dah mau dah berpindah daripada 12 Rabiul Awal tu. Bekaras masjid tetap 12 Rabiul Awal. Kada hingkat diubah lagi. Urang begisir pang, mana urang ada panganten, panganten, panganten haja. Kami tetap aja madakan 12 Rabiul Awal. Tapi urang diweni pulang, urang malawan nang tuha-tuha bahari itu diweni. Diweni urang nang malawan nang anu tuha tuh. Mun wahini, kau bila kada begisir, ayo haja kekanakan. Bantai kekanakan pakai nang mikrofon anu tuh. Bas nang apanya yang nang dilarang oleh MUI tuh. Kurang paham jua. Hadapkan kanya kentang Nora tuh apa tuh lucu. Aku nggak ada bejugit tahu orang di situ. Au mahallatin, atau di tempat-tempat. Nah, bagus pak istilah kata, pian handak maulah rumah, nah maulah kabun, maulah kabun. Neh, nah maulah kabun neh, nak nanami sawit, nanami sawit, atau nanam nior. Nah, nanam nior. Bacakan hulu di situ. Nah, baca doa salamat, bacakan maulid. Orang baca ancap aja. Jangan baanu bacaan. Baca ancap, baca maulid. Mudahan keberkahan itu turun di tempat kita itu. Nah. Ada orang nyambat, mun sawit tu harus bapupuk lah, Ustaz. Jaku ndiku kada. Ngapa kada bapupuk? Aku udah nak nukar aja kok. Udah ngalih, dah kau nyambat kan. Buahnya kurang lah, Ustaz. Kada aja kok. Ngapa aja buahnya kada kurang? Jaku kau salah. Ini masalahnya aja. Kau jaku mun buahnya tuh, hasilnya tuh kau makan sorangan. Aku kada aja kok. Kutukarkan pulut. Napa Ustaz ya? Pulut tuh belikit aja kok. Nah, sedekahkan nukar pulut, suruh kakawanan makan pulut. Mudahan sawitku belikit. Nah, di urang Ustaz aja turun, di Ustaz kada. Bapulut di kota Jokowi. Nah, bagus tuh pak dibacakan maulid. Tapi wahini kada. Mana ada lagi wahini? Kadang-kadang istilah kata mananam tuh gin kada pakai bebacaan lagi. Plak plak plak, apa kada hantam babi? Bujur kada? Padahal sawit tuh dulu pada ada nang memakan, wahini banyak nang tukang makan jua. Tanam sawit, 20 nanam, 30 nanam, sebetang gin kada hidup lagi. Apanya yang makan? Macam-macam. Aku jua nanam 100. Sebetang dah ada mati. Napa aja kok nang sebetang tuh? Anu salah tanam lo sat aja. Tanam ke banyu. Wajar aja kok. Tatanam kan padang banyu, kan suai kada hidup kawan. Nah, kenapa harus dibaca-bacai jua? Ada baca-bacaannya. Maulah rumah kaitu jua. Ni kada rumah tu bacaannya kita nang tukang punya rumah tu nang membacai tajak dahulu. Nah, di ampat penjuru tuh. Ampat penjuru lo lah. Tajak sini, atau kanan badahulu. Nah, tajak sini. Bacakan qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Atau sini kanan ini kualanya sini nih. Baca sini Fatihah. Jadi nah, segi ampat nih ayat ampat nang menjaganya sudah. Karena orang nang manajak, nang manajak apa tuh? Manajak nang cerucuk tuh ada bebacaan ku dengar, kulihat aja, aku disuah anu jua. Ku dengarkan orang membacanya. Itu ndak ada bacaannya. Ah, bujur kada? Ada lahnya Al-Fatihah. Ada. Jangan tersinggung lah. Mau apa kawan? Satu. Oh. Oh. Kada mau lagi masuk. Oh. Oh. Ih. Betiga kada mau masuk, sekali aku naik, meciut ya. Apa yang naik tuh kurang karingan urangnya. Beratnya paling-paling berapa? 50. Betiga 150. Aku naik 100 lebih. Pada mencirup hanya masuk. Nah, makanya apa mau handak bangun rumah? Ada dak sudah nang kaya itu bangun rumah? Kan diaman kan? Nah, di anu tuh, ditanam di situ Fatihah, ditanam di situ Qul huwallah, ditanam Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Mau tambah nang lain lagi boleh jua. Tambah anu, ratibul haddadnya, apakah lagi tambahi? Atau ada baca nang lain ada. Tuh, tambah salawatnya pulang. Misalnya ini nih. Ini apa kada rumah tuh kadang-kadang. Satumat dah batangkar dulu laki bini. Nang bini melihat nang laki tuh muak tarus. Muak-muak bener melihat nang laki ini kah. Ih. Nang laki bila dilihat bini nang muak, lu handak keluar lalu. Asa humap haja. Maka lalakian ini dasar katuju jua di kadai kupi tu nyaman, bah. Di kadai kupi tu wan di rumah nyaman di kadai kupi. Padahal sama. Nang di rumah tu kupinya ngini ngarannya. Nang di luar tu gitu aja jua. Mana nyamannya, Pak? Ayo, dia udah nyambat. Mana nyamannya di kadai kupi daripada di rumah? Nyaman yang di kadai kupi. Yang di kadai kupi tu nang bibir merah tu. Minum apa, Pak Haji? Hei. Tu nang di rumah asik minum tarus ja. Mapa nak nyaman minum? Behambur cawan di situ inya jua aja situ. Aduh, heh. Kalau istilah kata kita nang dianukan rumah, minum apa, Pak Haji? Nah, kopi, Pak Haji. Nah, banyaki kah anu gulanya, Pak Haji? Ujar Pak Haji, kada payah banyak-banyak gulanya, sikit aja karena kau sudah manis. Iya. Ish. Ini sarik bebinian dengar nah. Marah inya. Inya bagian isok pulang. Jam berapa dah? Mau lawas lah, mano kudi-kudi kok. Aku sejam jadi am. Nah, sadang deh, Nek. Ambihan kah? Taruh kah ambihan? Belum lagi. Sama buting dua buting jadi yang kita. Kita ngaji malam pertama, Bang. Iya. Malam pertama ini agak anu sedikit harus bahagia-bahagia dulu. Mana ada orang malam pertama tuh nang kada bahagia? Harus bahagia. Bila malam pertama tuh kada bahagia, selanjutnya kada bahagia lagi. Malam pertama, nah, muha. Ngapa aja nang aja, Abah? Bentainya aku bahaya. Sok dua ni lagi guring ke sedok. Lalu apa kelebihannya? Wasallatil malaikah ala ahli zalikal makan. Ini malam, karena tadi dibacakan maulid di sini, bersalawat para malaikat tuh, sekeliling kan ini bersalawat, berkeliling. Nah, ditaburnya wa ummuhumullahu ta'ala birrahmati wa ridwan, ditabur dengan keridaan Allah dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya kita datang ke sini bukan niat yang lain. Kada mencari nasi bungkus. Kada. Tapi mun kadada, kita di nasi bungkus orang kah, kada kah? Nah, kenapa? Karena rahmat dan kasih sayang Allah lebih mahal harganya daripada nasi bungkus. Kada kelihatan lah kasihannya Allah tuh. Coba, Pak, kita lihat, Pak. Kasih sayangnya Allah kepada wilayah kita nih. Kita lihat. Kulihat di wilayah lain karena puting, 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 puting. Karena puting semuanya kan? Puting-puting, ini puting-puting, macam-macam putingnya kulihat. Itu hanya putingnya, belum lagi anunya. Karena banjir, karena apa? Kita banjir aja sini. Tapi satumat haja. 3 jam, 4 jam, karing pulang. Urang nah, harat guring jua nang di Jakarta sana, karena macam-macam banjir apa semuanya. Kita alhamdulillah. Kenapa? Karena Allah kasih sayang lawan kita. Meskipun di wilayah kita nih istilah kata, ada juga yang istilah kata belum lagi menyembah kepada Allah, tapi yang meminta pertolongan kepada Allah tiap malam, tiap sore, tiap subuh bergema di masjid-masjid itu, meskipun yang di masjid itu kada banyak orangnya. Beneran tadi mau mana? Haji Adul, Haji nang Satar situ. Nang di tangan situ tuh. Tu pang tarus. Bila subuh tuh kada jauh dari, kada lawas dengarnya. Allahumma salli ala. Hilang deh. Berdua jua rupanya. Nah, tapi rahmat Allah dengan kita nih nah, luar biasa. Jangan istilah kata, kayak apa rahmat Allah tuh, kasih sayangnya Allah. Sungai kita mengeluarkan udang-udang, mengeluarkan ikan. Tanah kita mengeluarkan minyak, minyak sawit, macam-macam. Semuanya bisa dijual di wilayah kita nih. Semuanya bisa dijual. Napanya kada semuanya bisa dijual? Urang kadada bisi nang bakau, kita banyak bisi. Bakau hidup, tabang kawan, jual kawan, laku. Padahal bakau tu udah suah ada dipupuk. Suah ada urang mupuk bakau? Mana ada. Nah, oleh sebab itulah ya, ini kasih sayang rahmatnya Allah. Nah, meski urang kana macam-macam, kana covid, kana kapit, kada bujur. Dulu kan covid, ada nang takapit jua. Takapit nang apa? Takapit mati mencari nang, ada dak kita sini nang mencari ke bawah tanah situ? Ndak ada kita. Nang menabuk nang batu bara ke bawah tanah, ndak ada. Tutup urang di atas kan mati takapit. Belum lagi nang istilah kata nang dikuburkan, takubur bedahulu sudah. Inilah kasih sayang ya Allah. Cuma kita kada merasakannya. Andai kata kita merasakan, betapa nikmatnya sudah. Nah, itu sebab apa? Sebab istilah kata kita yang menyambung istilah kata orang-orang tua dulu kita. Orang-orang tua dulu kita sudah memulai pembacaan maulid-maulid nih. Lalu kita sekarang ini juga jangan sampai kalah. Wahini kan banyak nang macam-macam modelnya. Makanya guru-guru tuh banyak nang datangan ke sini. Kenapa? Karena di lain kada sama. Kada sama. Mun kada percaya, isuknya aku berangkat ke anu, ke daerah Rangat situ. Handak kuguyang jua. Kada sama di sini. Di sini orangnya nah, alhamdulillah. Ketika dibacakan maulid, tunduk haja. Rupanya taguring hidin. Bagus pulang, tunduk haja. Ada kadang-kadang di wilayah mana tuh, urang baca maulid bahihimat, inya tunduk, baruku haja inya tarus. Dua bungkus habis rokok. Di sini kita alhamdulillah. Bisa urang baruku jua, tapi tidak ada di sini nih. Kenapa? Karena tahu kehikmatannya itu. Hikmahnya tuh tahu. Nah, wa ammal mutawakkun bin nur, Jibril wa Mikail wa Izrail, dan mereka pulang istilah kata, ya, tawaf, bakaliling nah. Nah, bakaliling. Nang bakaliling tu Jibril, Mikail, Izrail. Ya Izrail kaina haja nang cabut sini, belum masak banar lagi. Ada orang betakon lawan aku, "Ustad," jar, "urang nang mati banyak tu, sampai 100 urang tu mati, Ustad. Kayapa malaikat Izrail tu cabut, Ustad? Kalau kita kan nyembelih seikung-seikung, nyembelih lambu tu kan, seikung saap, seikung saap, seikung-seikung. Malaikat kaya itu kah?" "Oh," kan jaku. "Malaikat tu," jaku, "sekali bergerak aja, setengah dunia ni bisa mati urang. Bergerak kan dah, sayapnya dah bergerak sedikit, setengah dunia bisa mati urang. Berarti mun nang mati seikung-seikung tu paling ada lah bergerak sikit." Nya kan ada orang ni kan kadang-kadang seikung mati di Guntung, seikung mati di Batam, seikung mati di Sungai Salak. Uyuh ja malaikat Izrail buka-buka. Padahal kan jar malaikat Izrail buka-buka. Jar malaikat Izrail, "Tunggui kau kena. Kada cagar bukah jua kau, kujentik nah dah kau." Inya kaloko sangkanya malaikat Izrail tu bukah loko baah. Menurut keterangan dalam kitab, sekali bergerak aja setengah dunia ni bisa orang mati. Maka jangan banyak bergeraknya. Kalau kau banyak bergerak, baham. Nah, malam ni nya tawaf, nah, malaikat ridha, tawaf, nah, tawaf. Nah, tawaf. Malaikat sini bagus-bagus masih. Sehat-sehat semuanya. Panjang umur. Sampai 150 lagi ni umur janan he. Nah, ya. Tawaf. Kita nda kada melihat. Mun andai kata kita melihat terbuka hijab ni, Pak. Hijab ni terbuka, pian sanggup melihat? Coba ha buka mata pian. Insya Allah kada melihat. Kenapa? Karena kita kada diperbolehkan melihat nang kaya itu. Kita ni kadang-kadang jangankan melihat nang kebaikan kaya itu, melihat hantu aja kita takutan. Pap, pacul muhanya. Sakalinya matan uurangan di anu, di ladang urang. Rupanya kapalanya pacul. Pas kana malam tu kan angin kuat, nah, aja balalambai. Anang apa, bulan tu inda tatarawan. Kuntilanak, ya. Mentipur bukah. Padahal bukan nang hantu. Urangan, anu burung. Anu burung tu. Han. Suah leh melihat hantu, Ustaz? Hantu nang kada suah melihat aku. Suah becerita nih malah. Becerita. Kau becerita nara nah. Nah, cerita sikit nara kada banyak ada. Bulik aku jam 12 malam lah. Dari Tembilahan nih. Surangan jua. Waktu itu aku ada beceramah dah. Jaka beceramah dahulu mawa sati kah aku bulik tu kan. Tiba-tiba di intang anu tuh timbul urang di kepala jembatan tuh, Pak. Hiih, jaku. Kenapa urang ni maka timbul di kepala jembatan? Besalawar singan sini. Sangkanya aku takutan lo kok. Padahal aku habis takutan dah. Tapi geletak aku ada can aku takutan. Dalam hatiku, rugi lawak ganal takutan. Aku buka kada kawa jua, he. Taros aku behonda. Seketika taros behonda tadi toh, tup ja nutupi muha. Rupanya inya yang kada wani melihat aku. Tuh. Aku bangsa bakawan babandak aku. Nak kutakuni ko. Sakali ditakuni, takuni ko ada urang gila di sini jaku. Ustaz tatamu leh, Ustaz, ya. Di jembatan kan, Ustaz. Oh, tu anu, Ustaz, aja. Dasar di situ, Ustaz, aja. Mano leh, Ustaz, ya? Kada jaku. Nah, aja paling itu. Inya takutan melihat aku. Bisinnya muha aku ni harat pada inya lagi bisinnya. Mun kada banyak tawaknya urang situ, Pak. Suah. Plak ja. Pacah kaca mobil urang Tembilahan nih. Sangka urang maling. Hantu. Wah, polisi suruh cari, menedep. Bapak nah. Di situ memang bisa ada nang melempar, Pak. Dulu bisa dilempar, Pak. Dahulu. Wahini mun aku mudahan lah jangan. Heeh. Kadang ada haja jua nang hantunya nang cuba jua. Heeh. Adalah ya. Heeh. Nah, itu tadi keistimewaan orang membaca maulid. Lalu kenapa kita ini, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Itu hadis. Dalam hadis lain lagi ada menyebutkan begini, "Ana minallah wal mu'minuna minni." Aku, jar Nabi, daripada nur zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Rasul, aku daripada nur zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mereka orang-orang mukmin daripada nurku. Maka oleh sebab itulah, Pak, kita dengan Rasulullah ini kurang masih kita nih. Takzim kita masih kurang. Kenapa? Kalau bukan karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada diciptakan. Ada dak kita di dunia ini yang pernah kurang? Ndak ada pernah kurang. Ini berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya dalam hadis qudsi, "Khalaqtuka min nuri wa khalaqtu khalqa min nurika." Aku jadikan engkau, wahai Muhammad, daripada nurku, kata Allah, dan aku jadikan makhluk ini daripada nur engkau. Makanya kita dijadikan daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di kitab itu ada nang memadahkan, ketika Allah sudah ciptakan nur Nabi Muhammad, ditaruhlah di satu tempat. Mun bahasanya tuh gentong lah istilah kata. Gentong tuh apa, kelihatan. Berputarlah di situ. Apa yang berputar di situ? Seluruh roh manusia di dunia ini. Nah. Ada yang melihat Nabi, melihat nang istilah kata kening. Rupanya jadi tukang lukis. Ada nang melihat tangan Nabi yang sebelah kanan, rupanya jadi tukang besi. Makanya, Pak, kita kada hingkat handak kaya orang tukang besi tuh. Orang tukang besi tuh ting, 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 jadi parang. Nah, jadinya menyapu, cit, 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 cit. Tajam parang. Kita nuruti. Cit, cit, sama bunyinya, tapi patah. Nah, ada yang melihat dada Nabi jadi sekretaris. Maka di dunia ini macam-macam gawian kita. Ada yang jadi lurah, ada yang jadi camat, ada yang jadi bupati, ada yang jadi RW, ya diam. Ya diam. Mun jadi RW itu 2 juta gajinya, aku nah jadi RW jua. Ada yang jadi RT. Memang sudah di situ, Pak. Nah, dilihat di situ. Ada yang melihat istilah kata nang kening Nabi. Itu rupanya jadi tukang hias pengantin. Han. Ya, rupanya sudah di situ, sudah dianu dah. Nah, makanya ini Allah nah jadikan apa ini? Ini jadikan apa? Sesuai dengan sekolahnya pulang. Mana ada orang jadi camat kada sekolah? Aku saja kada sekolah. Kada orang aja jadi camat. Tahuam lah. Ya, jangan tapi dilawani itu, Pak. Tuh hanyar keluar dari nang Arifin Ahmad sana tuh. Mana ada orang yang istilah jadi pemimpin tuh kada sekolah? Ada sekolahnya semuanya. Jadi TNI ada sekolahnya. Akpol dan macam-macam sekolahnya. Mungkin kada tahu jua. Nang jadi pelayaran ada sekolahnya, kan ada lo kok. Nang pelayaran nang ini kan ini sekolahnya. Ada semuanya. Yang ada sekolahnya usah aja. Tuh, urang nang jadi petani. Sekolah jua. Wan abah sekolahnya. Cuma kada baijazah. Umpat ja abah ka darat. Ku nyekolahkan kau kada kawa, kaini nak aja betanam. Benih tu mau handak hibat pulang nih urang tuha kita tu lah. Kada suah dah sekolah dari sekolah pertanian tu, tapi mun menanam lawani ha, sarjana pertanian tu. Ada ku bisi nini nanam pisang. Nang pertanian ni, ni nanam jua pisang. Nah, jar hidin melihat. Hidin. Enggak itu nak aja kada hidup. Kada nih ah, ini kene, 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 kene. Ayo haja hidin ilmu mehemol tak. Batku nih jar hidin. Sakalinya di hidin dasar hidup. Ini hidup aja jua. Sakali dilihat tandannya, ini panjangnya hidin. Kanapa maka panjang nih? Tuhan tu jar hidin, ada bacaannya. Nah, urang tuha dahulu tu memang kada tapi sakulah dah, tapi inya tiap hari ngitu ha digawinya, pintar lah inya. Pintar. Nah, kita ni kadang-kadang kalau praktek jarang, tapi teori-teori niki nih, niki nih. Oh, ini nanam dah suah. Ih, kada suah. Bakuyak kada bisa. Ada kau lihat bertanding bakuyak di Tembilahan nih. Aku ada tahu nah, aku tahu keempat dulu. Sangkanya aku ada bisa bakuyak lo kau, hihihi. Aku dahulu 1.500, 2.000 bisa sehari dahulu. Wih, ini 100 gin ngalih. Nah, makanya diciptakan daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itulah kita disuruh berwasilah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada enam cara berwasilahnya itu. Enam cara berwasilahnya itu. Kenapa? Karena kalau orang ni kada berwasilah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khawatir kada tercatat nanti dirinya ke hadapan hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada tercatat, kada terdata. Samalah orang jua istilah kata, kenapa maka aku kada dapat bantuan? Sekali diperiksa di komputer, tidak ada ngarannya. Rupanya be-KTP kada, be-KK kada, bantuan handak. Ada kami urang Sungai Salak tuh. Be-KTP kada, be-KK kada. Apa jawabannya? Mun handak bantu, bantu, mun kada, kada, kada aja. Apa? Kada dibantu sambati urang, Pak, ah. Nya sorangan, hidup sorangan sebatang kara. Jurang diulah nih ah. Ayu nenek ke sana, nenek, nenek anu haja, cap tangan haja. Dibawa nek lah. Nah, diulah kuakan nek lah. Kada payah jar hidin. Mun handak bantu, bantu, handak kada, kada. Mun Allah nang bagi aku makan, baginya aku makan. Oh my. Kelaparan urang jua sambatinya. Pamalar, pamalar jar urang Sungai Salak nih. Han, lu di nang kananya urang. Padahal tadi pemerintah hendak, ada kan bantuan dari pemerintah tuh ada. Cukup, hagan hidin tuh makan cukup. Cuma kada hendak maulah KTP. Kami dari masjid ada jua membantu. Kusuruh datang ke masjid, handak ya hidin, handak bantu, bantu, kada, kada. Padahal ke masjid tadi disuruh ke masjid tadi disuruh sujud sajadah. Kada handak ya hidin. Ini kepala. Cukup mudahan lakas mati ini. Sawat 15 urang ini di Sungai Salak, mbaham tu. Pemimpin minik ulahnya kaitu. Padahkan A B jinya. Padahkan B C. Nya mun urang bungul nyaman pulang, Pak, betakonnya. Tolong Pak jar kasih tahu saya, nyaman. Saya tak tahu, anu, tak ngerti Pak jar. Tolong dikasih tahu saya jar gini. Nyaman sekali. Yang ini kada dipadahkannya pintar. Terserah aja. Aku bapasrah aja lawan Allah. Nak bagi ja makan, makan, kada, kada, kada jua jar kau ja memberi makan. Allah jua nang memberi makan. Oh mai jar kok. Jar ku malaikat Jibril aku datang mantarin beras sih dok. Ngalih ada, tahu tambilihannya ada leh orang kita nak Pak Lurah. Beda lah kok lah. Tahu am lah, tahu juga. Tambilihan Hulu ni banyak pang, 30-an ribu pang. Sama sekecamatan. Macam-macam, 30.000 macam anunya. Ih, kelakuannya. Ih, tapi alhamdulillah lah. Lurah kita ni alhamdulillah termasuk yang tahan. Kulihat berapa kali sudah pergantian lurah-lurah Tambilihan Hulu, tetap saja. Karena Pak Lurah Tambilihan Hulu ni sama kedudukannya kaya camat. Sungai Salak tu cuma 25.000 jua. Sini 30.000 dapat anak. Han, 30.000. Ini malah lurah tapi kaya camat. Kaya camat. Banyaknya anak buah. Makanya kasihan lurah, Pak RT. Bila ada orang bakalahi dua laki binian, RT turun. Ya Pak RT, kenapa nang diributkan? Aku ni Pak RT kada, Pak RT aja. Apa lagi aku ni salahnya? Cah je jabahnya, mau pang mun anu kada sano je. Mun judi online ha tarus pulang. Judi online rupanya. Sarik bini. Mana ada je nang laki aku bajudi online. Cah je. Mun kada ada tuh, nah duit habis, nah golangku habis aja. Gulang bini ha habis. Rumah ni gini nah habis dah. Jualnya tinggal ikitan. Ulahnya kayu bakar. Aku ada nyambat lah, tapi kada nak nyambatkan wadahnya. Rumah harat, jualnya rumahnya. Butingan, lawang jualnya hulu. Orang hendak lawang, jualnya lawang. Orang hendak nang anu pulang ini jualnya. Jual. Betul nang cukup aja nya kita kini. Nang kayak ini gin kenalnya berapa mana? Nah, imbah tu kan gelegar apa semuanya tu kan. Nah, bila ada anak orang pengantinan, adakah kayu lagi ja? Ada aja. Jual pulang kayu. Hibat. Hibat. Tu ngalih ha hibatnya ngitu. Aku ja kada akan bagawi kalau sebelum batu tu kutimbai ke laut masih nang tinggalam, kada bagawi aku sih. Tapi kalau batu tu kutimbai ke laut timbul, hanyar aku bagawi ja. Dulu ni melawani aku. Tuh. Pian wani leh melawani orang kita? Lawani ham kada bungul awak. Batu ditimbai ke laut timbul pak ah. Dinya aku selagi batu tu kutimbai ke laut tinggalam, kada bagawi aku. Tapi kalau batu ni sudah istilah katu timbai ke laut timbul, hanyar aku bagawi. Bila ja timbul. Kali ha. Tapi aku handak mudahkan wadahnya, ni masuk anu ni masuk YouTube nah. Kaina mudahkan wilayahnya. Nah, nyambut aku nih aja. Aduh. Tak kuno. Nah, makanya apa ah? Yang pertama, amaliyah wasilah dengan nur Nabi Muhammad, dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, syu'urul abdi nafsahu al-haqiqah. Annal jasada warruh min nurihi sallallahu alaihi wasallam. Tuh, yang pertama. Yang kedua, aku ada narangkan. Madahkan darah. Karena nyaman pian maundang aku. Enggak ada bakal hidup nih, kada, enggak deh. Kada tarangkannya dulu ja. Itu makanya kan di lain aku ada pulang bacaramah. Kada tulakan pulang. Dulu belum tarangkannya lagi ja. Yang kedua, kasratul riyadah. Nih, bawasilah dengan Nabi. Memperbanyak latihan. Di dunia ini kita handak banyak latihan. Bagaimana cara kita, istilah kata, ya, supaya kita nih, istilah kata, diterima wasilah kita tadi tuh. Nah, diterima, lakukan anam tadi. Yang anam tadi, nang paling hujung, paling nyaman adalah memperbanyak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu makanya, maka jalur ulama, jalur ulama tuh ialah memperbanyak bersalawat tuh. Itu pang dah. Ini kada salah kita nih, Pak. Makanya jangan sampai ada acara tuh kada bersalawatan. Kenapa? Ini jalur kita nak bawasilah dengan Rasulullah supaya kita nih tercatat sebagai umat Nabi Muhammad. Kita nih kadang-kadang ngaku, kau umat napa? Umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kada ngakui kita. Contoh nah, aku ngaku urang Tembilan Hulu. Sekali cari nang kepala lurah, eh, jar lurah, lain ngini. Ini urang Sungai Salak. Nah, kaya itulah. Kaya itu. Kada hingkat Pak Lurah mengakui. Mengakui sebagai istilah kata nang urang, apa, Kelurahan Tembilahan Hulu, kada hingkat. Begitu juga Rasulullah. Kita ni sudah dak di istilah kata ditelepon oleh Nabi Muhammad, "Kau sudah kutarima sebagai umatku." Ndak ada seikung pun diterimanya. Ada suah diteleponnya lah? Ada suah. Lukuan ada nang telepon, nah, bunyi daripada Raja Salman menelepon, istilah kata. Jar Raja Salman, ente. Ente termasuk umat Nabi Muhammad. Nah, ndak ada belum. Makanya kita disuruh banyak-banyak membaca salawat. Apalagi mun sudah tuha, mata kadang-kadang kita sudah kabur, pikiran sudah kan kandur, kulit kandur, semuanya kita nih kandur, Pak, sudah. Bila sudah tuha, mana ada nang kancang lagi. Oh, paling nang sebuting tu pang sekali kancang. Tahu am. Nah, makanya lihat am kada percaya. Bila umur sudah 40 tahun, banyak nang kandur sudah. Pandangan kan, aku terpaksa berkacamata nih, Pak Jo. Bila kada berkacamata, bisa taguring. Banyak aku pengajian. Bila pengajian tu, bila kada kacamata, hingkat melihat lagi aku. Panjang baca, 15 bacaannya situ. Bercampur. Bercampur. Ngapa pulang Ustaz tu berkacamata, begegaya pulang. Kada melihat lah. Nah, bukan begegaya kada. Nah, makanya manfaat orang berwasilah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu, ya, manfaatnya sangatlah banyak manfaatnya. Sebahagian saja. Pertama, aman dan selamat diri daripada gangguan setan. Selamat orang tu daripada gangguan setan. Selamat orang tu daripada gangguan jin Islam yang membahayakan terhadap diri dan orang lain. Maka nang bahaya tu jin Islam. Nang beri muar tu jin Islam, baah. Bila inya masuk ke tubuh manusia ni, beri muar banar. Bacakan Yasin, inya hafal pada awak. Bujur kada, Pak? Awak ni bacakan, bacakan Yasin. Yasin. Bacanya pulang, Yasin. Iya, ada. Padahal nang yang istilah kata kerasukan tu kada tahu dah baca Yasin. Dibacakan ayat kursi, hafalnya pada awak. Nah, makanya jin Islam ini bahaya. Ada lagi nang anu, Pak, nang rimuar. Jin tuh ada nang rimuar, inya masuk ke tubuh manusia nang bisu. Himbu rimuarnya ah. Bila tetamu nang bisu tuh, badiam haja inya. Dari mana ya? Hah? Ya. Iya, ya. Hah aja. Rupanya jin bisu. Ha, suah lah tatamu. Sekarang tatamu. Kada merimuar. Dipandiri ngalih. An. Tuh kada tahu bacaannya itu, ih. Tuh. Kadang muar banar nih jaku kau, hawas ah. Ulah ku sambal kau. Tapi nah, ada jua bacaannya maulah sambal tuh. Maulah sambal biasa aja, can. Nah, makanya orang yang berwasilah, manfaat yang pertama adalah, ya, aman daripada setan, jin, dan istilah kata selamat daripada gangguan-gangguan itu. Mudahan kita selamat, Pak. Insya Allah aja, yakin kita selamat. Jangan takutan. Ini kadang-kadang takutan sudah. Hati-hatilah aja kawan lah. Tang situ ada yang timbul. Tapi mun nang timbul tuh, mun nang buhaya tuh jangan, jangan tuh, Pak. Tuh nih kada bacai kita. Tuh tuli kita. Tahunya timbul mandi nang situ. Tuh ada cerita Ustadz Udin kan, nang orang-orang jago-jago. Nah, yang kedua, mendapatkan berkah dalam kehidupan dan usaha serta mendapatkan keselamatan di akhirat. Beberkah hidup di dunia nih. Kita hidup di dunia ini mau beberkah pang. Berkahnya kenapa? Mun kada dapat berkah ke orang lain, ke kita sorang. Mun dapat sudah ke kita, ke anak bini jadi am. Dapat berkahnya anak bini. Ini hidup kada beberkah lalu. Uma, uma, ngalihnya hidup, pisinnya. Semuanya sudah bantuan dapat. Semuanya bantuan dah dapat. Mangaluh haja hidup tarus. Kayapa lih Ustaz lih aku nih, jar. Jaku ngapa? Ngalih Ustaz aja bacari wahini. Kau jaku ada pencarian. Aku dede jaku. Aku duduk jaku di masjid nih. Tidak pencarian, duduk, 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 tamanung-manung, taguring-guring aku jaku. Mana Ustaz jar datang duit? Duit tu jaku bisa dipanggil. Tahu lah indung duit? Nah, kada tahu, mau pada datang duit. Inya kan kalau istilah kata nang wanyi, ada indungnya. Ya kan? Pokoknya bila diambil indungnya tuh, datanglah. Mun kada tahu, mau pada datang. Tuh. Jadi aku duduk-duduk, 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 basiul-siul, datang. "Assalamualaikum, Ustaz." "Ngapa?" jaku. "Nah, curhat lawan Ustaz," jar. "Yuh," jaku. Nangis-nangis hadapanku, "Kayapa lah lagi aku ni, Ustaz," aja. Jaku, "Kayapa?" "Aku ni, Ustaz, hidup nyaman nah sudah. Napanya pulang nang," jaku, "kau tangiskan?" "Lakiku, Ustaz," aja. Jaku, "Ngapa pulang lakimu?" "Hilang, Ustaz," aja. Ih, hilang. "Jadi ngapa kau datang wan aku?" jaku. "Minta hiaukan, Ustaz ah." Gampang minta hiaukan. Paling kada ngalih lalu. "Heh, siapa ngarannya?" jaku. "Ini, Ustaz," aja. "Heh, kena kamu hiaukan," jaku. "Kuhiaukan, si anu, bulik deh." Bulik-bulik kada-kada. Kada urusanku jua, ha. Tapi ada pulang, bulik pulang. Ada pulang nang bacarita, "Datangi ustaz tu," jar. Ih. Tuh. Tuh. Makanya hidup ni beberkah. Ya, beberkah. Mun kita kada tapi beilmu, ya, datangi majelis-majelis taklim nang kaya ngini nah, supaya kita dapat berkah. Apanya berkahnya? Tuh. Tuh. Kada dapat berkah, anu kan kada dapat tuh berkahnya. Nasi bung, itu berkahnya. Mun kada tulak, jangan harap datang nasi bungkus. Kada tulak, guring di rumah. Datang dak nasi bungkus? Ecan, di surau gin habis surang deh. Nah, itu makanya datangi majelis-majelis taklim tiap malam. Nah, itu makanya supaya hidup ni dapat keberkahan. Itu nang kedua, manfaat yang kedua. Manfaat yang ketiga, cukup sampai di sini. Sedang ampihan deh. Ih. Han, pas deh. Ih. Langsung doa kah? Ih. Ayo, ayo, ha. Ustaz, doa, doa, Ustaz. Oh, pian pulang bagusnya. Tuh. Nah. Nah, nah.